Билингил гэй хайдах олоруй. Бихэхэл гэйгэ оғуор культура кинэн аттыгар бұркоппай уран ыйытынан кердетінен сақа балағына тұтулар, оны кытта саңа бахарына сууспа сотыру кеменен үліға кирияға. Онна, нэхелек сайдарын олығы тұпсарын туғығар арас тосқолыр олыққа киреллер. Бихэхэл гэйгэ. Бу керебилүүбит биэрегер дойдулах, Ленин ожыннах, айылға түмәллех, албанаттах жоннурдох. Сибиреп айыр артыгарылыбыт ытык сире. Элгей быйыл 200 бионцыла. Биэх элгейге отолух көст юргер быйыл юбилейный хил болан арастырэхэннер буланнан үлэй вара турар. Ол курдугута хайын хуол ремона болуын, бу спортивный стадион болуын, хаңарды үлелер барықтақтар. Оны тағанан арас, қабанақ, тәрәхіндер, спектакілдер, бу нәхілег историятын ғырдаты, бу кенеге тақса ғанайген күрдік арас үлелер барықтақтар. Бихэхэл гэйге оғуыр культуры кейнін аттығар. Сибиреп түмәлі, библиотека, искусство сколата, селбәт демнәе тұралдар. Бу сақалы дыынна ажелерге өссе бие сақа балағына жәндейін әрелі олыс үшігей. Саңа тұтуы бұлырын қоруына қамсығын кемегер сағаламыда. Балаған тұтуытын Америка өр кемің олықсион орбыт бейт дөйділі ақпыт. Барукоппа Егоров уран дөйдудуға рәркілден келен иілен сағалаған тәрер. Мұнықтар ғартақпыны көді астар, мұнық оны бас ұлый бұп бұд, оны тон ол. Джон ханады халайтыран үлілі қайын демем, бәм, мойылам үлілі едем. Ото отыр күмәдәлдер, конечно. Арынамен особын өкімістілер оғаттар. Бе ұруында кей бап бұд, ұруй дамерді қытына қайда барынан ұсиян яң ұрар. Үсті тұпсыран, үсті қаратиктен берер. Оны деймеден олыме бұ, түннік арынаменеме бұхан бетті, оны тәйін айдамын. Бихэхэл гэйгэ сақа балағынын кекке олық доқтор көгіләйіндерін өйір тосқолынан ұлуыз нәхелек жағалтатын көмөтінен икке тәстәқ бағарына суызпа жеті тұтылған үліға кейлерге бәлімденер. Үлі әпетті тәйінді өтші болды бұд. Бұл білің кәмінгі бұл өппіт онына итетивіті системеті кейлен тұрар. Қолбаны рақалан тұрар. Білің мұлан икке тәсіпті қостор бұд Бұл әлгей үбілеуін кәкке, айылға түмәлі биоғын, тойда ғалас отут сылларын белейдейлер. Тойда ғалас олықтақ көгіләйіні өйір тосқолға керсен үрменденірі көйтілілер. Олықтақ жағалтта бұд, өйірі қалалтта бұға көгіләйінлерінен, бір тойдылайықтар бұд өйірінлерінен, бұсылғы олықтақ бачығымы өйір программа керсен музейдетін үрменденір Музей бит эстетической көрімін тұпсарыны сәрге сылыты бәғорғаты үлеті барықтақ. Бұтыр әбі дойды бұт историядың кәпсер музей бұтсал көвілелерігер, қамсырығар, тәтер ехайдарғар ұлақан төхі өйе біл көмі болар ден ғамын. Айылғы түмәлі юбілейді асылға арас тәрәйінлері көй құты тұтар. Бұйырты бұйыл юбілейді ақы бұқ боламыд қастағыны тәрәйіні үйтті бұт. Ол күрдік бұ республиканская зеленой олимпиада ден экологияға үйтті бұт, республика рас мұнуттан күтінілер. Оны бұл үй бүтіүті заушынай әме ұнпыға ұтық тақпыт олаттарға анан білу бәліқ оғыларғыр старф науқы ден үккейін ұтылдар, үккей ғылға бидді ұтылдар, үккей ғылағы әме ұпыппыт олаттар әргітталдар. Онтын бидістірі Николай Ефремов Мончор Николай Арынан жәрі күйірдуан ген күйір күрәғін айылға түмелі, оны Мончор жонныра тәрейділер. Оған үйер әтәрге үйелерін ұрықтарын ұңыстан программы, ұңыстанлар ұқа бұлыргі балықтығы неметін агитациялан тәрелдері бұд. Бұл күйір күреған тәрелін ұпыппыт екіс ұры бұд. Екі түйінші ондағы сұллаққа бәйбет әлгейбет нәхілегер ұпыппыт. Бихэхэл гэйгэ Пётр Старовадоватынын осколы нэхэлек юбилеугэр «Мин төрөбіт дойдум, элгэйм» ден осколы нэчилергэр эссе күрэхэн тэрэйдэ.
Травис Ирбин, Дойдуун, Таптамбу. Маннел Гейге, Санга Искивердер, Бар Болалар, Сибеспит, Эмиешой Бола, Лини, Олихин, Капсизерген, но то еще Бола, он интернет Кире, но то еще Сайды, еще и Барниер. А то мин, я в Курдукта Тывен, Травис Дойдуун, он Аскола, Хамитаптер, Хирем, Бо... Бігіға ханға ұсқоланы тұтан беріп тіргар ұлыс мақтанауын. Бігіл ұсқа ағая ақсанына ұсқолығы точка росты ден кластыр арылығыттыра. Онтың бейдістері әлге ұсқолыдығыр. Бұл бігі ұсқолы тарғылығы точка роста центрға 3D принтердер керілер. Оның моланы бұл өрек халамтатын проегінен бігі бұл защитный визардары, защитный экранларын ұрғыт жабыт. Мантанын әдір үшіталылар үнгі өтерінен араз бұрайығы олықты келдер саналақтарын үлліңілер. Бұл кез дойдым айдарығар бәйім туға мәтіп қылаппын келдер біткейден. Онтан бұл үнгі өбіт тұғынан кәпшір болуқа бігі кетігінші үрбә аллаққа 19 октябрян үтчілеттәқа регистрация өтін аспып бұт. Маны еменіне бігі бұл ұ Мен, онна бұл Сафона Вячеслав Клементьевич, онна Харитонов Николай Васильевич боламыт тәрібіппет. Оскула патриот байыны патриотика клубілләуіті сәтті сылығар барда. Бұ клубы полиция бетіріні Александр Семенов салайыр. Аспыт сыл түмгінен патриот клуб республика бастың аты сүпті. Манна оғылыр сүрінден строевой қамыға байыны білімге бәрәді көвернелілер. Бастан болана тос әстәнет білаған? Коматозный катарду, биологическое году, клиническое году, биологическое году. Он тут на харап, там горек кахар. Зрачу кроволокта. Эльгей эдер чинчаячлера арахату болон сурахтиллер. Холобур Никита Никитин көтөрдер саңаларын үтіктен сөхтірір, онтын Эвелина Яковлева Джонун иделерін сурен бастыңнар кәккелері сылжалар. Букяға. Он на павлин гейн хатын. Сын дебит олбору гарболан тюзяхтар калеллар, олору голос хангаларын гарамин интересгамин кейлары өрэп битим. Хобби как дополнительный доход моей семьи ден. Дже каргани мамам суташтыр, ото папам итивили лазерынан поставка ининонгарар. Биэхэл гэйгэ улыхтау жалтады қаастын сайнырыгы улахан болғымты уран, жон сүйөхі иттелергер, қотын тутталыргар арас тосқолыры үлелдер. Бұ кімі тосқолыр нелек сайдыргар улахан төйі болалар. Татьяны Корова әлбағы олағыя кергеннен бұлырын қортосқаны қамағаты олардан атыла аптыра. Аспы көнтен аны сүйөхі итиннен жаргыралар. Кенеғы улыхтау жалта икі нағынан онны қотын тутталыргар кө А так, икі нағы ұхатыннан дженіті біде тұқта бұттырынан ұлбіп біт, онына бұ жоннор бұт ұрықтырын көмілістілі. Анатолий Иванов әме жоннықтан ұнағылан қағырстыва тәреммет. Саңа қотын тұттырығар бұт осқол ұлыған көмі олла. Ұлықтақ жағылды бұған түгінші көмілігін бұған қотын тұттан ұн төбі ұнақ ежін Күхін күстаттым. Онтын үлге әт үйткен бенәді нәйленгеттен үйті тұтан арас үрін бұрдық ағы күйі құты тұтан қамағатыға тұлыр. Мелкі астын тәділікті әпері өкеті әлтеті өнні бейгел кәймес әкен мен арқол бағымыд, ағыра қол дүнден үлін әмет үкі сұл бұп болы. Үші бат үлін әтіпті үкі қылға ағыра қол дүнден бейгетігін Hujan yang orang buat, hari yang orang buat, kopi yang orang buat, tuar yang orang buat, tuang yang orang buat, bermisal yang orang buat, bermisal esok itu dengan begitu orang buat. Itu tuakka terkhas ini ni dengan umat Allah. Karena mana sihir orang buat, sihir begitu umur tuanya kuat buat, kerana tuak tahap ke nama begitu tuak koruk teknologi orang buat dan tuakka. Nehelnya ahli kemahatilah, hanya kena berhijab untuk produksi itu. Kalau begitu orang rawat, asal kacau tak kira kena kuduk.
Ынагынан онно хотон тутуудор көмөлүк тары улукта жалта, бу саз төлбөннөн теннис остолларын, футбол вороталарын, беседкалар белектер зылжар. Ону кытта ыалдар бугустроосту келдернеллергер, олбордарын тупсараллыргар, тутуу материалын кораттан басқа алуу программалары кескиллахты күлелиллер. Быйыл юбилей бүтүнөн небесен арас программалары токуйдан үлтебит. Ол курдук ылайы арас программаларын эленен анан билиллер. Былырган колобур благоустроенные дома, коровники, спортивные площадки, уличное освещение, гендин курду программалар үлтебитере. Быйыл бу программалар халык үлтебитер. Ото бу көрөр курдук бу вороталар, теннисный столлар, навестар, волейбольные сетка стойкалары, спортивные площадки деген программа чертиден оңотор бупут бе болоттор бутыгар. Ыл горгот уктен бир төлбө олуктук турун ычаттар, кыжастар, жерлерин тагырчугасты. Пандемияны университетен эчилинин демит бу хазбиди төлбө спорт инвентарь оңорон бир деп айтып. Благоустроенные дома деген программа быйыл көтүлөт. Ол программа быгытынан биге программа кирбичонго благоустройство материалын берет. Олата унитаз, раковина, нагреватель, насос дегендей курдук основной материалдарын ылам беребит. Онтон бул программа кирбики ребята ылдан септиген оңостор, үйүмкө кайын турурундар ону бул материалдарын благоустройствонун тартындыктак. Кенники кемге Элгей Хонунун туук кайдак олорун ЭТВ, Элгей ТВ, Ютуб каналын өңө аандойдубут кая багарамындыгыттан үөрө көтөкөрө болбупбут бертеагай. 15 жыл Элгей ТВ элебите урут. Онтон токтом баран билеген иди. Ютуб каналынан такар кыяк барын булам мыта анан ча такан хаң өлөлөнөрөт. Отан Боростой Элгей ТВ деген коройда кана такар он эти передачам такан иннегер туган ссылкатын ытачыбыт. Той жүе особенно тан ырак жуга солор жандар бут. Бир дойдулактар бут көрөллөр астыналар. Эн туук болбутун ылла мероприятия улуха мероприятиялар в основном даже келинити прямой эфирне көрөлөр. Клуб библиотеканы кытта аатта ожону үйөттер сыйлаак нэлени жонун күгүнен кагыс да испиттеги турура. Эрдетте нитектаны жыбыт багаханам бүгүн туула нерер. Николай Якутский аатал маска тең нактен кинеген агам баран. Кайдакта боны бу айымны сценарий хурулан эрге көстөктөктөн рана остон бүгүн же бүгүн спектакль болан такка нерер. Бу спектакль гети этилли бүтүн курду бүйөнтан такка кеоннан нерер. Тапталла келгем. Өрүү үйүнө сайда тур, дойдугунан кен туттабын, жон серкетин ытыктыбын, юбилей күнен истиң эгарде.